RT 8 RW 3 Ya. Desa Girijaya Kecamatan Cidahu. Dulu cara penanganan. Durennya belum berbuah nih Pak ya. Sayang Pak acan buahan durena aduh. Warahmatullahi wabarakatuh. Ini tim relawan gabungan sedang berada di Kampung Jabon RT 8 RW 3 Ya. Desa Girijaya Kecamatan Cidahu. Ini ada pohon tumbang ya menimpa rumah warga. Insya Allah kita akan lihat dulu cara penanganannya seperti apa. Kita lihat dulu nih. Pohon duren ini nih, sayang durennya belum berbuah nih Pak ya. Sayang Pak acan buahan durena aduh. Mohon doa dan dukungannya. Ini harus ada yang naik dulu nih ke atap rumahnya. 8 RW 3 Ya. Desa Girijaya Kecamatan Cidahu. Kita akan lihat dulu cara penanganannya seperti apa. Belum berbuah nih Pak ya. Sayang Pak acan buahan duren. Mohon doa dan dukungan.